guys, salay na po. Ano po daw ka? Tapos. So guys, good morning. Tinitay ko ang reading dong ka. Tamga khoyo thanang do town no. Mane kisa kam tong am bagay hingke igo tamun hote na vlog start khai tong fungo. Mami kumara vlog khai jagli ang mana time mali ata hingga tabu ko ma dong chai phaya kani reading kha tabu thanai ang tawu no hingga nong nai tunan vlog chai sak nong na phun na bagay try khai ang tam khai tini. Nai tang ni ano ran vlog chai sak. Eko guys ang tabok tao no shok pai kani ko je jaga kam tong mani am jaga thang tong kano sab sini mo lama ngai je sini ne comment kai sa de do ngai ko am sunong no video se khai jakli do adino ngai kam ga khamalia ngai ko kam rok pai kani ang no thang na bagai se brand bazar shok pai kha sab brand bazar sini comment kai sa de do ang sok video ro khai jakli atini am bagai guys tabu no ang no ko sopayo ngano screen no hui man tong ana ko ita time bali tong oma bike he tong hin man do bonaro tini gang kha kolomani sojo ingyang ge ang tong malia paran sle tamu tep tung mo parau khai to bo buhan dollar ko thangal pura thandang tong he debna ko ekdin ma tini bo te bo tung so te bo o shailap kore guys ngai tabu ko trip tini hin tong milaya chips ro megi ro milai salai na hini hingai tabu bonaro thangnai ngai nong nai tong nam blog chai sak. Ego guys, salay na bagay. Siram na dong. Tingin kang. Masaya kayo ganda. Masaya yung ano dito. Masaya ka dito. Thok pa. Thok na? So guys, no, masaya na dito ka siya boy. Thok. Na. The next day. Tamo ka diyang ice cream dyan ay. Ay, nutong tong nara. Ha? Citrahan lugoy ko. Peket rock. Peket mo kunaniya. Ha? Và xem thầu ra một cái giặc ăn cái giặc một tết có xong à món thằng dâu nó có bông cha em phun phải đây em phun phải đây Mà thời gian cái nào? mua có súng dâu mua các cực lớn dâu sao có súng dâu na nếu bông thằng giặc có súng đá Một thời gian cái nào mà một thời gian cái một cái basic better sharp. Đừng sharp. anh nhớ được con thằng thôi kìa Sharp cái đi. Tong thua gam से चित्रावा नो gam नांगन नहीं gam सा अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जाके सब्सक्राइब कर दो एंड लाइक कमेंट शेयर कर दो गाइस अब का आप फोन जो दमनी मोने मोसी दें खाई नहीं जामी बड़ी जामिया दाल जामी से मता मोसी दें खाएंगे Iko guys ang mo sideng deng na bagay ko mo sok na harka hingke berma kaisa na rika a kaisa bele hingke am bagay hingke dishun ko ara sa rika hingke iko ang mo sideng deng ya kani si aro busu saya kani rika do hingke iko ang pias tini eglogi siri ru do ta mungka agi ka ang eglogi ria ta mo mane mo sideng deng bai kani si ang pias ru ta hingke iko tini kinong no fung na bagay rika hingke mo sideng deng bai chai na ka do ki cha am sedang am suka hamza ko ang guys iko boy ang to sabay ko na si boy sa bakhay dunya diba hingga te barcha na musu mga guys iko am bagay hingga sawa ni hai ingo mo sedang favorite comment ko sana tapok di guys hingga di bor kaham guys iko ang tabong mai chanai hingga nang mai chay malay tungo next 2000 years later. Hello guys, iko ang tamo honi musi thang na bagay reading tong kha iko left hang kai ni tani na kha do chin nong ni no hingga iko muching duita hingga alu tuini hingga iko moso hasung ni moso ta hingga iko ang sramba kini reading isi ko ang godok box rika aphon ari kha kaisa hingga ato baksa ga baza khai ri do hingga sangkha baza khai ri ata hingga iko dikini rika ang khai hingga dikis thogo test sang khai debna hingga iko norba ko sa dan godok se kutuk tong khai ko munani se ing to kha hai debna hingga iko te sapsan pore kha ang muching khiklai ri nai
Hingga ko naik tong ni guys narok ani blog che sa hingga mai ko da box hai dika hingga yang mai box hai kita a iko guys tabu kang mu jing kila ri nai ma mundu ri ri chawang ka do kan ga mundu ri kata guys bahai guys moto khai suka thodo mane somsai nai mata thok suka guys iko an ko da mun kha tak tik nai nai iko guys mo kisna malo pa to mane sa sa do ek bar khai ja ka do afulu sa to furan je ang ka ham ka fuli ata hang ko tini khai nai iko guys iko uskana hado ade no sa to furan je ang dang ka kami ang ka tini sa to furan khai nai mani iko ade na te guys tamu no tu ko mo share kane bhai dro tu ko ya kane ko bu khane ki si mane suya suma ga to mane bati phai do thai jang pini ga ma gai che tha ta ki cha ngai ko thai jang am pa por khe da apa por cha ta bo to us kan slai da to ka chine us ang ga thok ya mane kara karang do ta ngai tini khai ko guys tini ani video suno online nok cha jago dong hai like comment share khai di gede subscribe khai na ta pok di hingga tini ani video suno na hingga no next video malai tongo hingga tata hor ka hamza tono